السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para habaib, para ulama, para masyayikh, para ustad, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ seppona masyarakat sè alèngghi è pasemowan molja sèyang arè samangkèn. Kita doakan semoga beliau-beliau senantiasa sehat dan diberi panjang umur fi taatillah wa taati rasulih. Jhughânan kaulâ ajunan sè hadir malar moghâ jhughân terrosa sehat lanjhâng omor, malar moghâ tekka hajhât bhunga dhunnya bhunga neng akhèrat. Amin. Tuan rumah Bapak Andri dan Ibu Fani sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara walimatul aqiqah wat tasmiyah dari Nanda Datir Rasyid Adriani Putra, otabâ yang dipanggil kalabân Datir. Moghâ dhâddhi na' poto sè saleh. Moghâ dhâddhi na' poto sè membanggakan mabhunga dâ' ka orèng seppona. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon sè hadir, sadhâjâ para rabu hadirin, èbhu-èbhu hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, dâlem kasempatan sèyang arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpastè hadir è dâlem kegiatan walimah, walimatut tasmiyah otabâ walimatul aqiqah. Dalam hadis jelas perintah aqiqah ka'dinto jelas. Tapè mengenai walimah, ka'dinto aropa'aghin ijtihad ulama. Kaulâ mangghi neng dâlem kètab Al-Fiqhu 'alal Madzahibil Arba'ah, perbandingan madhab. Ka'dinto èsebbhuttaghi è dâlem kètab ka'dinto, "Asy-Syafi'iyyatu qalu." Ulama-ulama penganut paham Imam Syafi'i berpendapat, "Yusannu sun'ut ta'am wad da'watu ilaih." Hukumnya disunnahkan menyediakan makanan, membuat makanan, dan bukan hanya menyediakan makanan, wad da'watu ilaih, ngundang orang untuk memakan makanan tersebut. Kapan yang disunnahkan? Inda kulli hadisi surur, dikala datang kebahagiaan. Dhâddhi, mon ètèbhânin kabhungaan, ka'dinto sunnah aghâbây jhâjhân, bânnè èaterraghi ka orèng, ngonjhâng orèng. Wad da'wah ilaih. Kadhi mangkèn nèka. Seperti apa? Sawa'un kana lil ursi, bhâghus kèng karena perkawinan. Au lil khitani, otabâ kèng karena nyonnat. Nyonnat kan bâdâ walimatul khitan biyasana. Nyonnat. Au lil qudumi minas safari, otabâ kèng dâteng jhâlânan pas salamet, dâteng Mekkah, dâteng Madinah, baik umroh ataupun haji, salamet, ka'dinto palèmana sunnah abâdhi dhâ'ârân bân ngonjhâng orèng. Pas kalimatta bâdâ polè è bingkèng. Anu, semma' ka pusat, loh. Dhâddhi semma' ka pusat bâk rammè. Oke. Au ghairi dzalika mimma dzukira. Kalimatta dan lain sebagainya. Dhâddhi, dan lain sebagainya ka'dinto sè jelas tidak menutup kemungkinan ada contoh lain yang bisa masuk di situ. Sè penting adalah ketika datang kebahagiaan. Kita berpikir, tidak ada yang lebih membahagiakan bagi seseorang kecuali bahagia urusan anak. Empèyan mon ghun ngennèng arèsan 50 juta, bahagia ghi bahagia. Mèsem ghi mèsem, jhâ' 50. Ghi mèsem ghi mèsem. Tapè ta' sabhândhing bân bahagiana ana' nèng-onèng hafal Qur'an. Ta' sabhândhing bân bahagiana ana' nèng-onèng pas ternyata pas lulus nèng Mesir, è Madinah, umpama, dan lain sebagainya. Dhâddhi, mon urusan na' poto ka'dinto para rabu tèngghi. Tèngghi. Kabhunga'anna èngghi tèngghi, tadâ' bhândhingnga. Kasossa'anna èngghi tèngghi, tadâ' bhândhingnga. Maka oleh karena ka'dinto, mangkèn ka'dinto Mas Andre panèka, para rabu sareng Ibu Fani, karena èparèngè pottra polè, putra yang ketiga, nèka ketiga pon nèka. Nèka bânnè pertama. Nèka bânnè ajhâr nèka pon. Asli nèka. Artèna fasih pon nèka. La cè' onèngan. Kamma jhâlân sè bâk rontak kan onèng nèka pon. Nèka bânnèyan. Ka'dinto para rabu, dhâri sakèng bhungana, putra ketiga masih menyempatkan diri untuk membuat acara besar kayak gini. Apa? Nèka rajâ nèka tèmbhâng sè è lapangan, ghuru. Ma' sanèka, iyâ jhâ' wargana nèng sakonè'. Pas ghi' lengkap nga' nèka, kan berarti rajâ nèka. Besar nèka. Padâ bân orèng ta' andi' asadhâka 100.000, orèng soghi asadhâka 1 juta, sek-sekkan sè 100.000 ghâruwa. Karena ghuru jhâng-ajhâng. Betul? Perumahan nèka, perumahan. Nèka aktivitas orèng panèka sè jelas bânnya' aktivitas panèka. Bân wargana sakonè' jhâ' pon pajhât. Pas ghi' hadir nga' nèka. Apa nèka rajâ'ân bânnè dhisa sè salapangan ghâruwa. Polana sè mapolong orèng bâk malarat. Nèka wasek lengkap nga' nèka, alhamdulillah. Barokah jhâ' barokahna. Amin. Èngghi. Oh, mon nèng è dhisa, mon nèng è dhisa-dhisa, èman ka'emman, pas bâdâ pangajiân, bânnya', la biyasa, jhâ' dâ' lako ghâruwa. Ka sabâ la marè, ka nèka la marè. Dhâddhi bâdâ hiburan, angghep hiburan. Pas hiburna ternyata pangajiân lep-macellep atè. Entar. Mon sampèyan jhâ' ghi' ka kantor, bâdâ kegiatan nèka, kegiatan nèka nèng perumahan. Nèka, wah, ternyata bâgi apolong nga' nèka kompol. Nèka bânnya' nèka pon. Luar biasa. Dhâddhi padâ bân orèng, ghi' sè ghi' hiburna, yulangna polè. Orèng jhât biyasa panghasilna saarè nèng 5.000, 10.000. Pas temmo asadhâka 100.000. Aghâruwa, sek-sek abâk sek-sek, rowa. Iyâ, mon sabâgiyân ghi' soghi asadhâka 1 juta, iyâ biyasa. Jhâ' gheddhâ'ân ghâruwa ghun. Sè ghellor, ghellor. Kan bisa gheddhâ'-gheddhâ'ân. Mon sabâgiyân 100.000, jhâng-ajhâng. Mangkana jhâ' pon Gus Baha ka'dissa', ketika Anda masih miskin, punya kesempatan untuk bersedekah besar. Besarnya itu apa tergantung nominal? Enggak, tergantung keberatan hati. Dhâddhi bânnè kèng karna nominal. Dhâddhi pong-pong ghi' mèskèn, asadhâka sampèyan. Karna mon soghi sampèyan, makè asadhâka rajâ, ta' patè jeddhedhân ghellem atè. Kèng mon ghi' mèskèn sampèyan asadhâka 50.000, 100.000, jhâng-ajhâng. Itu, masya Allah, luar biasa. Orèng ta' andi' aghâbây roma okoran 4 kalè 5 otabâ 5 kalè 5, jhâ' rajâ. Wuh, luar biasa. Orèng sè soghi aghâbây roma 30 kalè 30, biyasa dâ' apa. Wuh, bhungan ta' nèng porop bân sè 5 kalè 5, ghâruwa. Lah, nèka perasaan. Dhâddhi, è dâdâ. Makanya kita itu jangan pernah, maaf, Ki, jangan pernah menghitung amal. Tapi ketulusan kita kepada Allah itu yang akan diperhitungkan oleh Allah. Sehingga dalam hadis jelas itu, bahwa Allah tidak melihat fisik kita, tidak melihat tubuh kita, tapi tidak melihat rupa kita, tapi Allah akan melihat hati kita. Ka'dinto sè ampo bânnya' orèng takèco'. Bâdâ orèng lebur ca'-boca'an sampè' saporan-saporana, sampè' dâlâ bâca'anna nèka amposna. Tapè bâdâ orèng jhât sè kaddhâr para rabu, lakona malarat, kamma ghi' entara ngarè', kamma ghi' nga' nèka ako berrâ', tapè ghi' sempat maca, hitungannya hanya 100. Maka sè 100 ka'dinto ghâghâ'ân bân sè 10.000 sè ta' patè andi' lako rit-wiridhân ghâruwa. Anapa? Jhâ' ngajhâ sè dâpa' 100 awirid ghâruwa. Ghulâ andi' carèta, Pak. Cerita bukan hoax. Jhâ' sakèng ghi' odi' nèka insyaallah noro' ka kanto. La sobung omor. Ghânèka noro'an ghulâ mon pangajiân. Nyamana Mat Bakri. Mat Bakri nyamana. Mat Bakri nèka no kangèn, tokang ngampar lama', mon bâdâ acara è compo' ngampar lama', mon ghulâ pangajiân noro'. Nah, sabbhâr kèng orèngnga. Ca'-bâca'anna adâ' polè. Polana ngèdhing kabhâr jhâ' Kè Kholil As'ad ghânèka maosan sholawat nariyah. Ghânèka maca'an. Ghânèka maca sholawat nariyah sakonè' ghun saarè 120. Musleh nèka sih, Musleh nèka sih. Ghellâ', ghellâ'. Èngghi, Bang Hamdan. Dhâddhi, Musleh panèka, mon maca sholawat, nèka bilân bâktona ka'dinto ta' korang dâri 10.000. Gara-gara napa ma' dâlâ dâpa' 10.000? Binè ghering ta' lem ras-bârâs. Bhunten, èsto, bhunten. Wis, èsto, bhunten. Ongghuwân, nèka. Binè ghering ta' lem ras-bârâs. Bâdâ orèng sè makon maos sholawat 10.000. Dhâddhi, kèng gara-gara ghering sè maos 10.000. Wis maca. Singkat cerita, Mat Bakri ka'dinto pas ècapo' panyakèt, sè cè' pon dokter panyakètnya nè aneh. Èyellep dâ' napana, èyanu dâ' napana. Kèng acora' cè' pon nèng è bughi ghânèka bâdâ enga' tèkos kè sè aghuli. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Ta' onèng ghânèka rè, ghulâ ta' onèng ka panyakèt sampèyan." Èngghi sambung du'a nèng èko. Ah, pas bâdâ orèng tokang maca'an sholawat enga' nèka nèng. Vokalis ya. Nèng sè anu nèng. Ta' ètemmo ten, anu, ghi sè palèng tao, ngoca' palèng ghântheng, tako' bâdâ sè ghânthengan. Ghi pokok lagi nèka nah, vokalis iki nè, sè palèng nyaman sowarana. Èngghi, ya kan mon vokalis kan sè palèng nyaman sowarana. È compo' nèki nyaman Tad Farid. Rabu onjhângan dâri Jakarta. Rabu dâpa' ka Pamekasan, nèka parappa'na tèdung dhâ-ngèdhâna, pas amèmpè. Amèmpè, Kè Mat Bakri nèka ngalè tana. Ètanya'aghi, "Gri, ghâbây napa ghânèka, Gri?" "Kobhurrâ ghulâ, Ustad," nèko. "Bâjâ empèyan ghi' ta' matè." "Matèya marè," nèko. Ghânèka Gri, matèya marè nèko. Lha nèka bâdâ rèng ngolok para rabu, ca'èpon parasaan nèka nèng dâlem mèmpè, dâri bârâ' lao' panèka bâdâ rèng ngolok. "Dhuliyân, Gri, empèyan la èdhântè' bân Kanjeng Nabi." Empèyan la èdhântè' bân Kanjeng Nabi. Lha nèka pas jâgâ, jâgâ nèka gara-gara notifikasi HP nèka amonyè malolo. Kliding, kliding. Apa HP rè ma' amonyè malolo? Ngaghâ èpatèna, ternyata semua grup menyatakan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mat Bakri la tadâ' omor. Dhâddhi ca'èpon dhân ghulâ dalam pribadi, arèya Mat Bakri makalangkong. Musleh sè maca 10.000 ghi' dâ' kabhâr. Anapa para rabu? Ternyata ghulâ èteliti-teliti. Beliau ka'dinto Mat Bakri makè alako. Ternyata mon ghi' ta' dâpa' 120, pangoca', "Tèghâl ghulâ ghâji ghulâ jhâ' padâpa'. Bhâjina ghulâ ompama èbâjâr 120 saarè, makè ta' èbâjâr 120, potong la bârâmpa. Ghulâ kèng mamarè nèka sholawat, tako' èghighiri ghulâ." Ketulusannya itu loh. Jadi ini saya kasih kata, ketulusan. Makanya kalimat ikhlas itu memang luar biasa. Makanya ketika Fudail bin Iyad memberikan makna penafsiran dalam ayat Al-Quran, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," dalam surah Al-Mulk itu, Allah itu menciptakan mati dan hidup itu semata-mata ingin menguji kalian di mana di antara kalian yang paling baik pekerjaannya. Maka ada seorang ulama, Fudail bin Iyad asmana, yang disebut dengan ahsanu amala, paling baik amalnya itu apa? Satu, akhlasuhu, yang paling ikhlas. Dua, aswabuhu, yang paling benar. Makè ikhlas pon ta' benar, sobbhu bhâi tambâi tello raka'at. Ngoca', mayu tambâi, pompong lodhâng, yâ. Sala. Pompong lodhâng, yâ, Pak. Otabâ, abhâjâng mayyit, Pak, aruku'. Ma' aruku', yâ, kok. Mane-mane. Pompong sempat. Sala itu makè ikhlas. Makè bhender mon ta' ikhlas, kurang nilainya. Ya, geng, tapè mohon maaf, ikhlas ini jangan dijadikan alasan untuk tidak berbuat baik. Conto, ta' nyombhângnga bân ka masjid, saporana engko' ghi' ta' patè ikhlas. Jadi, ikhlas dibuat alasan untuk ta' nyombhâng ka masjid. Ta' entar ka pangajiân, bâ'ân. Ta' noro' ka pangajiân, saporana ko' ghi' ta' patè ikhlas. Itu padâ bân sanèka, nah. Bahwa al-insan mahallul khata' wan nisyan. Bahwa manossa ka'dinto kennengnganna lopot, kennengnganna sala, bân kennengnganna loppa. Itu paham. Kita pahami bahwa mon bâdâ rèng sala, sènga' jhâ' malolo ca'-koca'è karena bâjât al-insan mahallul khata' wan nisyan. Tapi tolong dalil ini jangan dijadikan alasan untuk selalu berbuat salah. Dhâggi' pas sala polè. Ma' sala, bân. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Mè' ta' abhâjâng, bân. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Nèka sala, bân lopot. Nah, pon, selesai. Dhâddhi, mangkèn ka'dinto, walimatut tasmiyah awil aqiqah, ka'dinto sampè' tuan rumah Mas Andri abâdhi dhâ'ârân, sè insyaallah bhâdhi disuguhkan kepada kita, malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ dhâ'ârân sè barokah bân rajâ ghântèna. Bân berarti mon atoro' hokom ka'dinto, jâ'èpon panganut madhab Syafi'i, panèka hokomma sunnah. Pon, tong. Dua. Èngghi. Enten. Perumahan nèka tanèng bit-abit nèka. Bahaya mon bit-abit nèka. Bânnya' lakon nèka, nang tenang. Èngghi tenang. La marè amit. Ya, berdua. Sè terrangaghi dhân kaulâ arè mangkèn è dâlem momentum walimatul aqiqah awit tasmiyah. Para rabu, tojjhuwân dhân kaulâ sareng para ajunan hadir è ka'dinto adu'aaghiyâ Nanda Andri panèka. Nanda Datir panèka. Dhâddhi Nanda Datir panèka samangkèn èdu'aaghi sareng dhân kaulâ sareng para ajunan. Kaulâ pas enga', bâdâ ulama alèm asmana Asy-Syaikh Ad-Doktor Abdullah Nasih Ulwan ngarang kètab nyamana Tarbiyatul Auladi fil Islam. È dâlem kalimat yang disitir oleh beliau, è juz sèttong, bahwa orèng mabâdâ walimah, walimah apa bhâi nyamana, aro parasa'anna pagghun duwâ' tuan rumana, senneng, sossa. Tuan rumah nèka mangkèn, mangkèn sè mabâdâ. Senneng, sossa. Sennengnga napa? Polana andi' ana'. Bhender. Sossana napa? Bâdâ remma dâ' budi tang ana'. Kan begitu, kan? Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu sè ètemmo bhâghus ta' bhâghussa, kan pon san matè. Enga' dhân kaulâ enga' mangkèn panèka para rabu. Èpangghi dhân kaulâ sukses ta' suksessa mendidik anak kalau saya sudah meninggal. Kalau saya masih hidup, bisa saja kèng domplèng ka dhân kaulâ. Tapè mènabi dhân kaulâ ampon sobung omor, èpangghi ampon dâ' bingkèng ka'dinto jhâ' kadhi ponapa. La ka'dinto Datir ka'dinto èpangghi ghu'-lagghu' nè, jhâ' dâ' remma. Mangkana pas ngonjhângaghi panjhennengngan. Karena tadâ' sè bisa arayu Allah untuk menetapkan sesuatu. Adâ' sè bisa. Kenapa? Ghuru MC ampo saghudhân mator sini. Ana urid. Anta turid. Nahnu nurid. Ternyata pas terakhir kesimpulannya, "Wallahu fa'alul lima yurid," gitu nih kan. Kamu punya kehendak, saya juga punya kehendak, kami juga punya kehendak, tapi ternyata Allah melaksanakan kehendak Allah, bukan kehendak kita. Èngghi kan? Mangkana kaulâ bân sampèyan mon andi' cita-cita, mon andi' pangaterro, jhâ' ghi-tèngghi. Tako' tidak sesuai ekspektasi. Padi-budina pas stres. Ghi' ta' andi' binè, wah, ghi' acem-macem, terlalu ideal. Engko' terro andi' binè sè raddhin. Putra tokoh terkenal, hafal Quran, glowing, akhlakka bhâghus. Sapa sè endâ'â? Iyâ, sambi bâs-abâs ghâllu siapa kita, kan sanèka para rabu. Èngghi napa bhunten? Dhika la mon jhâ' no-anu pas ngoca', "Engko' terro andi' binè, rèng binè'." Sè Islam abhâjâng, wis selesai. Parkara dhâggi'ân ka'dinto ternyata hafal Quran, berarti bonus. Parkara ka'dinto ternyata apa raddhin, berarti bonus. Sanèka lho. Lè ta' osa ghi-tèngghi. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ta' osa ghi-tèngghi. Ta' osa ghi-tèngghi. Ternyata wallahu fa'alul lima yurid. Mangkana kalimatta ca'èpon Ibnu Athaillah sè ngarang kètab Hikam kassa', "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Persedikit, persedikit, tolong dipersedikit kemauan kebahagiaan kamu, standar kebahagiaan kamu, supaya juga kamu juga sedikit juga kesusahan kamu. Jadi, standar kebahagiaannya ghi' tèngghi. Mèlè sossana ta' patè tèngghi kèya. Ngartè, ngartè ghi? Torè, bhidhân kaulâ mèyan èajhâk mèkkèr sakejjhâ'. Pong-pong ghi' ta' toron. Ini, ini. Kaulâ bân sampèyan nèka sampè' mangkèn mon èkèr-pèkkèr, kan ta' bisa mèlè eppa', ta' bisa mèlè embu'. Temmo la lahèr. Temmo la ana'na pan-bunidin, ghun-bunidin. Ya, mon padâ mèlè kan padâ terro andi', terro dhâddhiyâ pottrana Kiai Basera, kan begitu. Terro dhâddhiyâ pottrana Habib Basera, kan senneng. Mon jhâ' èberri' dhâddhi ana'na pan-bunidin, bun-bunidin, èberri' ma. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' abhâhas nasab. Nasab ghuru la bâgiyân dâri Allah, ma' nyarè lako. Nga' bâ'-abâ'ân sè bânnè nasab siapa-siapa, la nè'matè la nasab sè bukan siapa-siapa. Sè andi' siapa-siapa, ya la ta' osa bong-sombong, jhâ' ghânèka la pèlèna dâri Allah. Ngghi, ngghi, bhender ngghi. Tong, dua. Sampè' mangkèn nèka kita nè sè pas dhâddhi nga' mangkèn nè bukan olèn kita, bukan olèn rencana kita. Nèng-onèng la dhâddhi nga' kita. Dan ghulâ nèka lambâ' ta' tao apidato, èsto, ghi. Ta' tao apidato. Asli, ngètèk, mon tampil neng bânnya'na orèng, jhukemmi, jhunèka, jhunèka. Sè pas dhâddhi tokang pidato, saporana. Sè pas dhâddhi tokang pidato ka'dinto, dâ' remma èngghi. Ya, pokokna tersesat dalam jalan yang benar nèka. Bâdâ rèng tokang ellas è compo' nèka nyamana Parman, almarhum. Nangghâ' molotan ta' nemmo penceramah. Ta' nemmo. Ngoca' sanèka, "Sampèyan bisa pidato?" "Ta' tao, Man, empon, Man. Torèna tèghâl pon ocol sataon. Ghulâ kèng ta' nemmo polè." Dhâddhi ghulâ nèka asal tokang pidato ta' nemmo polè. Èsto, èsto. Di-budina, dâ' remma, Man, adâ' onjhângnga palèng rèng Sagâmi. Masa rèng Sagâmi ngètèng sampèyan? Ghi torè, Man. Ala ocol napa sè tao sampèyan? Masa sampèyan mondhuk padâ olèn sakalè, ko. Jhât la molaè ka Madhurâ nèka ghulâ. Pidato ghulâ. Bâkto ghânèka pas rabu bâdâ kèyaè nyamana Kè Hasbullah, tokoh P3 lambâ'. Ta' pas akoto' ka tuan rumah. Sapa sè acaramah, Ron? Mantona Kè Munir ghânèka ra. Sapa nyamana? Musleh. Engko' ya ta' nemmo tokang pidato. P3 nangghâ' molotan nèko. Ta' nemmo tokang pidato, lagghu' malem. Bâ' endâ' iyâ. Ta' onèng ghânèka ghulâ, olèn maksa ghânèka ghulâ, kowa. Di-budina ta' rèng pas mator ka mattowa ghulâ, ka almarhum. "Sampèyan andi' manto ano, Ka', nyama Musleh, Ka'?" "Èngghi, manto bulâ ghânèka." "Anapa, Lè'?" "Yâ, onjhângnga ghulâ, molotan ta' nemmo tokang pidato." Bânnè laris, Kè, ta' nemmo tokang pidato. Sekali lagi, ta' nemmo tokang pidato. Dhâddhi akhèrra dân ghulâ entar ka ghânèka, yâ dâ' rèng jhâp-ngèjhâp, bhidhâ. Toju'-toju' dhibi'. Dâ' rèng pas nyoro ngèrèng lèngghiyan, toju' dhibi'. Adâ' rèng nyoro toju'. Toju'-toju' dhibi'. Adâ' rèng anu, ghi toju' è bâbâ, ghâdhi la toju' ghulâ. La nèka para rabu, pengurus-pengurus panitia pas ngoca', "Penceramah nèka ta' rabu molaè ghellâ', padahal la ghellâ' ghulâ sè dâteng." Ghânèka awal mula ghulâ pidato. La nèka èpongghâ ghulâ orèng takerjhât kabbhi. Mari iyâ sè apidato. Pidato. Kèng sè dâpa' satengnga jhâm nè jhâng-ajhâ ghulâ. Ta' nemmo bahan. Yâ toron para rabu, ta' rèng bâdâ rèng mènta nomer HP, nomer HP. Ghi pas terros apidato. Jadi artinya apa? Apa yang terjadi pada kita itu bukan bukan dari kita. Memang sudah skenario dari Allah ampon lengnga' ghânèka. Oleh karena itu, mangkana ghulâ bân sampèyan, okelah, punya cita-cita, monggo. Tapi terlalu panjang, jangan. Ayat Al-Quran sendiri menjelaskan, kan, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Manusia manapun saja tidak tahu apa yang akan dilakukan besok. Madâlâ pas 3 taon èbahas mangkèn. Ko' 5 taon aghi'? Apa ma' dâlâ 5 taon aghi'? Jhâ' lagghu' ghi' ta' ètemmo. Oleh karena itu, ngèrèng, pon. Sè nyaman nè odi' enjoy bhâi. La, kella' nang-tennang, santai-santai. Èberri' pangkat, alhamdulillah, mayu sokkorèn. Ta' èberri', ternyata rival kita sè èparèngè, ya la dinè, kèng bâgina kassa'. Coba neng hadis Arba'in itu, Arba'in Nawawiyah. Kan itu ada itu. Apa yang terjadi pada orang lain tidak akan terjadi kepada kita. Apa yang terjadi pada kita itu tidak akan terjadi pada orang lain. Nasib kita yo kita, nasib mereka yo mereka. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka orèng sè palèng seksek, palèng pelengngenan, palèng nyo'-nyo'an atè bilâ lebur èrèyan ka orèng. Bilâ lebur èrèyan ka orèng, dengghiyân ka orèng, nèka lesso dhâddhi orèng. Anapa? Jhâ' ta' lem èkaollè. Yâ jhâ' rèng lè nasib ghânèka èkèrè. Ta' bisa, ta'. Mangkana sampèyan nèro ghâruwa bâdâ foto rèng towa roko', sè sampè' kelpong nèka kan bâdâ tolèsanna è attas, "Patennang bâdâ Allah," ghuru. Ghuru cocok ka ghulâ, haram, haram cocok ka ghulâ. Anu, cocok ka ghulâ, ghuru. Betul, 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 ya. Dhâddhi bâdâ tolèsan, "Patennang bâdâ Allah." Iya. Nyaman, nyaman, nyaman. Anu, senneng ghulâ kassa'. Lebur. Cara tanpa beban itu, ya, orèng itu. Tuh ngomong ngebbul. Ngebbul, wa tolès è attas itu bilâ sè menarik. "Patennang bâdâ Allah." Nyaman odi' kadhâriyâ. Iya kan? Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat terkenal. Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat terkenal. Apa kata beliau? "Innallaha bi'adlihi wa qistihi ja'alar rahata war rauha fir ridha wal yakin." Sesungguhnya Allah itu dengan keadilan Allah menjadikan nyaman, enak dalam hidup itu tergantung di dua hal. Apa? Menerima pemberian Allah, yakin akan ada pertolongan dari Allah. Jadi, menerima pemberian Allah dan yakin akan ada pertolongan dari Allah. Dhâddhi narèma paparèng Allah, ya bâdâ remma jhâ' lèrèng dâri tang bâgiyân. Nyaman, patennang. Pas ghi' yakin bhâkal bâdâ pètolong Allah, patennang bâdâ Allah. Allah. Enga' sahabat lambâ' èko'-tako'. "Jhâ' kalowar, jhâ' kalowar, he, pengikut Muhammad, jhâ' kalowar. Matè mèyan marèn. Matè mèyan marèn." Apa kata para sahabat? Napa ngètèk? Napa tako'? Dâ'. "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana." Dhâddhi orèng nèka ko'-tako', "Jhâ' kalowar bân marèn." Bân jârèya bhâi patèna, ma'. Bânnè bâ tako'. Bânnè bâ tako'. Jhâ' atamba imanna. Bânnè bâ tako'. Tapi justru mereka itu pas adhep musuhnya, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah penolong kami, selain jhâ' ro'-noro'. Huh, ghâghâ. Ghulâ nyongngo' na'-kana' nè'-kènè' Palestina, ghuru, ghi. Dengan luar biasanya mereka itu berapi-api. Dengan luar biasanya berapi-api. Dhâddhi makè bâdâ bom jendar, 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 jendar. Mereka itu menyatakan, "Kami syahid. Jangan kasihani kami." Jadi, luar biasa tauhidnya mereka itu dalam kondisi seperti itu loh. Mereka tenang gitu. Guh, ta' nèng poro bân pèssè miliaran nèka, Pak. Bânnya' orèng andi' pèssè miliaran kèng ta' tennang. Kan pangèco'. Kan ta' tennang rowa. Tako' tadâ' pèssèna. Wah, nambahin malolo. Nambahin kèng ta' ghenna, ghuru. Èngghi. Itu kan tauhid. Oleh karena itu, Nabi Muhammad di Mekah itu, yang digarap itu oleh Nabi Muhammad 13 tahun. Itu tauhid. Baru di Madinah 10 tahun berikutnya digarap bab lain. Muamalah dan lain sebagainya, akhlak dan lain sebagainya. Gitu loh. Nah, mangkèn ghi ka tuan rumah pas ngatorè ajunan. Mandhâr, mandhâr, mandhâr. Apa yang diharap oleh tuan rumah, dhâr èkaollèya. Na' potona dhâr dhâddhi orèng sè saè. Nah, kita yang ikut mendoakan, jhâ' kaloppaèn. Anapa? Na' poto ghulâ bân sampèyan yakin mon noro' adu'aaghin orèng, insyaallah na' poto kita juga dijamin oleh Allah. "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Jadi, Allah itu akan menolong hambanya selama hamba itu masih menolong hamba-hamba yang lain. Mon ghi' lebur nolongin orèng, orèng ghânèka pastè akan diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, torè, kaulâ sempat mengkaji tentang masalah hidup sosial, ya. Jadi, bersosialisasi dengan masyarakat. Ternyata nèka lebih banyak dibahas dalam Al-Qur'an daripada hubungan kita dengan Allah. Coba, Nabi Muhammad ka'dinto nalèkana ètoronè wahyu pertama, ka'dinto sampè' dâlâ komigil mènta salèmoten ka Sayyidatina Khadijah. Ternyata yang disebut dari sifat Nabi Muhammad nèka bânnè bhâjeng tahajjud, bânnè bhâjeng salat sunnah. Bânnè. Ayo. Tarètan. Anapa sampèyan, Mas? Kaulâ ghi' bhuru èghellu', bâdâ sèttong sosok ghi' bhuru rajâ, bâ, ghellu' kaulâ. Kaulâ ngètèk, Lè', dâ' remma, Lè'. Ampon, Mas, empèyan jhâ' tèkè, jhâ' sakèng bahasa kita lah. Ngoca' Mas, lah. Iyâ, ta' kèra, tang orèng ngoca' Mas, ya, yu, adâ', Mas. Bahasa kita, yu, kèng, bahasa nga' nèka bi' kaulâ, yu. Empèyan, masa Siti Khadijah pas ngoca' Mas? Adâ', adâ'. Ya, kèng kaulâ, kèng ghun nganu, ya, jhâ' rèng nyaman la ceramah gimana bahasa itu bisa ditangkap orang gitu loh, biar paham. Kaulâ mon pas ngocol hadis malolo, yu, qalan Nabi, qalan Nabi, rawahu, rawahu. Paèng orèng pas ngoca', "Apa pidatona Ki Musleh?" Tao kola malolo molaè ghellâ' iku apa nèka. Dhâddhi bi' kaulâ èbahasa'aghi agak bahasa Bisoke ra. Ya, bahasa Bisoke. "Anapa empèyan, Mas?" "Ghi' bhuru bâdâ anu, rajâ, aghelluk ghulâ, Lè'." "Ampon, ghânèka namos, Mas." "Namos nèka napa, Lè'?" "Namos ghânèka malaèkat ghânèka sè pernah rabu ka Nabbhi Mosa. Tèghâl, empèyan, tèghâl noro' ghulâ dhâggi'ân ka Waraqah bin Naufal," kan begitu kan ceritanya. Pas ngoca', adhâbu sanèka Sayyidatina Khadijah, "Absyir, pabhunga sampèyan, Mas. Wallahi la yukhzikallahu abada. Allah ta' kèra ngèna empèyan. Enten empèyan ta' kèra bâdâ dhâddhi rèng èna bân Allah. Alasanna ghulâ, Mas, innaka latasilur rahim." Ayo, tegghu' nèka ghi. Empèyan lebur silaturrahim, nèka hubungan manossa ka manossa. Betul? Nèka. "Wa tasduqul hadis." Sampèyan nèka mon abu-dhâbu ta' toman lècèk, Mas. Jujur malolo. Nèka hubungan manossa ka manossa. Duwâ' pon. Tello'. Nèka. "Wa tahmilul kallah." Sampèyan nèka mon bâdâ rèng ta' andi', ghuru ètangghung bân sampèyan, Mas. Tello' pon. Hubungan manossa ka manossa. Nèka. Jhâ' rèng ta' nyebbhut tahajjud sakalè lagi. Ayo. "Wa taksibul ma'dum." Sampèyan nè ampo aberri'ân kalambhi ka rèng ta' andi', ghuru, Mas. Arè kan, anu, Sunan Derajat itu loh. Sunan Derajat, ghuru, kan bâdâ tolèsanna è lowar, ghuru. Wènèhono, apa, can? Tekken wong kang buta. Sè bâdâ nèka kan, tao ta' rèng Jhâbâ, kaulâ ta' tao, ten. Wènèhono. Sè bâdâ nèka kan. Berri' tongket ka orèng sè buta, berri' kalambhi ka orèng sè abângkang, wong kang modho, sè bâdâ nèka, ghuru. Dhâddhi, artinya Nabi itu begitu kelakuannya. Kèng terakhir nèka, terakhir nèka, nèka kalimat dah. "Wa tu'inu ala nawaibil haq," ajunan ka'ènto, Mas, mon bâdâ bhârâng bhendher nèng è adâ'. Nèka buru hubungan manossa bân Allah. Sè laèn nèka sè èbahas adalah hubungan manossa ka manossa. Artèna napa? Ghulâ ma' mator nga' nèka. Pabhâjhengngin ghulâ bân sampèyan awirid. Pabhâjhengngin ghulâ bân sampèyan noghuwi masjid. Pabhâjhengngin ghulâ bân sampèyan maca Qur'an. Kèng mon ta' bhendher bân tatangghâna bân orèng, jhâ' arep dhâddhi orèng bhendher. Kèng palèng ta' bhendherrân polè. Pabhâghusè ghulâ sampèyan bân tatangghâ kèng ta' abhâjâng, budhuwân polè. Dhâddhi dâremma mara seimbang la. Mangkana ghulâ segghut ngoca', bâ'-abâ'ân nèka mon andi' wiridan sholawat 1000, sholawat 2000, kèng bâ bâdâ orèng mènta tolong ka kita. Ternyata kita gara-gara nolongin nèka bâ bacaan sholawat tidak sampai target ollè 100. Ndak ada masalah. Kita bukan istiqomah dari bitongan, tapi istiqomah melakukan kebaikan. Nah, nyaman, nyaman. Nyaman, ya. Nèka sè pegghel-megghelli kadhâng. Neggu' tasbih polana ta' sampè' target. Wuh, kah, bilâ sè marè, ya, lè. Ma' bâdâ orèng ghel-pegghel, ma' bâdâ wiridan èghighiri. Èngghi, kan? Bâdâ wiridan èghighiri. Itu namanya ibadah dianggap beban. Ibadah jangan dianggap beban. Ibadah anggap sebuah kebutuhan. Makan ini kalau dianggap beban, paè'. Kèng mon dianggap kebutuhan, dâ' karè napa? Mangkana Nabi Muhammad menganggap ibadah itu adalah kebutuhan. Dhâddhi, para ibadah, mon lho, jhâ' la bhuto, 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 nyaman, nyaman. Mon bâ'-abâ'ân jhâ' rèng nganggapan kita itu adalah kewajiban, anu, padâ bân ngakan wajib. Rèng ghering ru kan mon ngakan wajib. Kakan jârèya. Matè bân mon ta' ngakan bân. Mon ta' sara bân marèn bân. Dhâddhi makè aghâlunu acora' bâdâ dhurina lè'èr. Jhâ' wajib. Ya, mon bhuto. Enga' tellasan rowa. Ngallè tempat, ngakan polè. Ngallè tempat, ngakan polè. Sè nyèpon Syekh Ammar, wa, "Fi kulli makan, makan-makan." Dalam setiap tempat, ngakan polè. Jhâ' rèng bhuto. Dhâddhi, mon ibadah nèka bhuto, pelka' mon lo terro ibadah, terro ibadah. Mon pas wajib bân harus keharusan, la ngètèk mon lo. Duh, la adzan polè. Duh, la abhâjângnga polè. Wah, sanèka beban. Insyaallah, aghâ' panèka dân kaulâ bân panjhennengngan. Palèng akhèr, kaulâ matora ka tuan rumah. Kita nèka selaku orèng seppo, ca'èpon kodhu andi' nilai baik. Sèttong bhâi jhâ' nya'-bânnya'. Nèka bhâkal toron ka ana'. Conto, lambâ'. Lambâ'. Ghuru kabhâghusânna toron ka ana'. Nèka padâ bân adu'aaghi na'-ana' dhâddhi na' poto soleh-soleha. Lambâ', omong. Dhâddhi, kodhu andi' nilai kebaikan. Mon ta' andi' nilai kebaikan sakalè, ano, cal-mancal maghi ana'. Padâ bân jailangkung, bro. Datang tanpa diundang, sasanèka, bro. Ghi' ta' èrasanè la dâteng, ghi' ta' ètolè la èlang polè. Kan padâ bân jailangkung, dhâggi'. Dan ternyata begitu. Torè. Padâ bân carètana ghâruwa, Pak, Bu. Bâdâ orèng binè' mecco bherrâs, pas dhâddhi emmas, ghâruwa. Pas mator, "Abdhina ngandhung, ya Allah, bânnè kèng terro emmas, tapè na' poto abdhina dhâddhi na'-ana' soleh." Pas dhâddhi bherrâs polè. Mon teppa' bâ'-abâ'ân, pas ngètèk. "Wa ma' la dhâddhi bherrâs polè, ya Allah." La kasta, pangara èjhuwâl. Pangara èjhuwâl. La temmo dhâddhi bherrâs polè. Dhâddhi para rabu. Abdhina terro andi' ana' sè molja, ya Allah. Ampon, jhâ' bâ dhâddhi emmas. Di-budina dhâddhi bherrâs polè. Ternyata pottrana ka'dinto pas dhâddhi orèng molja. Berarti ana' nèka lebbi arghâ tèmbhâng emmas, gitu loh. Bâdâ nilai baik. Bâdâ polè è Madhurâ ka'dinto bâdâ asmana Ki Abdul Hamid. Pottrana Ki Isbat. Nèka rata-rata to-potona nèka dhâddhi pesantren jâ-rajâ, termasuk Tanjung nèka. Temporan, Tabata, Banyuanyar, dhâddhi anu. Anapa? Beliau nèka pernah apasa lambâ' 32 taon. Niyaddhâ amasaè na' potona. Tèngghâl jhâ' tèro ghun carèta nèka. Sampèyan pas ngoca', "Nèro ampon, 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 ampon." Ta' kèra kowat, ghi. 32, Ka', ampon, jhâ' pasa'an kabhuru sè tellasanna. Wah, 32 taon, ampon. Bâdâ orèng nèka, jhâ' pon nilaiya, bâdâ sè nilai kèng karena lambâ'ân dan lain sebagainya. Insyaallah, mon bâdâ nilai baik ka bâbâ. Lah, panjhennengngan onèng ka penceramah Ki Kholil Yasin, onèng? Sè mona nyanyian India, ro. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, sè ngoca' ponakanna Shah Rukh Khan. Iyâ, iyâ. Enga' ghulâ nè ponakan Shah Rukh Khan, Salman Khan. Karena eppa' ghulâ nyama Marikan. Iyâ kan? Kan gitu, iyâ. Ghuru ummina sabung omor, yo. To' malemma. Mandhâr èsapora dhusana. Nyamana Nyai Rahmati binta Yatim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nèka onèng, ghulâ sanèka lakar curiga. Ma' pas andi' pottra nga' Ki Kholil Yasin. Torè. Saporana ta' langkong. Biyasa jhâ' rèng ghulâ jhât roco padâ bân tarètan. Ki Kholil Yasin ya abâs napa nè? Nè'-kènè'. Bhender. Tapè orèng, ya Allah. Wuh, gandrung betul. Si gandrung. Pangaèngan ka kafe ghi buru. Gandrung betul ka Ki Kholil Yasin. Mon bâdâ Ki Kholil Yasin, ya Allah, ghâjâ' orèng bân-talembân. Padahal ta' ghântheng. Ghânthengan ghulâ ghi nè' sakonè'. Tapè ghulâ dâri Pamor kala. Buh, jhâu, yâ. Anḍi'. Bânnè pottrana kèyaè, jâ. Bânnè. Bânnè pottrana kèyaè. Kèng ghulâ lakar curiga. Lo, ko' marèn, rè. Ko' pagghun kodhu atanya, rè, can ghulâ. Arè pagghun, rè, bâḍâ rèng seppona pagghun nilai marè. Ternyata Ummi nèka maso' rumah sakit ollè 2 arè. Ada pembengkakan jantung. Palèman sehat biasa. Bâḍâ tamoy, nemmonè tamoy. Kalambhina ghuru èdu'um, can, Pak. Kalambhi sè bâḍâ è lemari èdu'um, can. Ghuru aro bâghi ka rowa, aro bâghi ka rowa, ya' pèssè bâghi ka anu, bâghi ka anu. Dhâddhi bur-lebburna nèka mon èberri' pèssè sareng Kè Kholil. Kè Kholil Yasin ghuru ternyata ngabdhina ka embu'na luar biasa. Bân 2 arè èberri' obâng. Ngambiyan. Ka embu'en, ka embu'en bân 2 arè aberri' obâng. Mon bâ'-abâ'ân jhâ' dâlâi kaposang bân embu'. Dimma ma' ta' entar sakalè. Pas molja'a, dimma. Soro nemmo, ta' kèra nemmo. Dimma ta' bisa. Tapè ta' nemmo, jhâreng embu'en dâlâ posang, dimma ma' ta' mènta. Nèka Kè Kholil Yasin, can, bân 2 arè aberri' obâng. Setoran ka ummina. Lah nèka adhâbu, can, Bu, Pak. Arè Rebbhu nèka, Rebbhu. Pagi. Engko' bân Kholil pastè lagghu' èberri' pèssè. Ngabâlâ, can, awasiat. Jadi kala' bâ'ân, yâ. Jadi du'um ka anu, du'um ka anu, du'um ka anu. Sanèka. Dhâddhi orèng nèka sèdhâ, sèdhâ, sèdhâ ta' anu bhunten, nyaman ta' bhunten. Nèka harus pelengngen. Duh, Allah, Allah, ma' pelengngen nè. Allah, Allah. Tadâ', Pak. Dhâddhi Kè Kholil Yasin parappa'na pidato. Jhâ' rèng sehat sè. Ternyata nèka lambâ' orèng. Yâ, can ghulâ sè pas andi' pottra Kè Kholil Yasin. Alhamdulillah. Dâ' remma. Pamèkkèr, men. Iyâ. Dhâddhi bukan hoax itu. Kata Ta'limul Muta'allim Syekh Zarnuji lambâ' ghâruwa. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, molja'aghin orèng-orèng ahli èlmo, tad-ustad molja'aghin, bânnè ghun molja'aghin malolo palambâ'. Bilâ amolja'aghin bân lambâ', mon ana'na ghu' lagghu' ta' alèm, ghu' lagghu' kompoy pagghun alèm. Dhâddhi rèng lambâ' nèka kongang to-potona alèm. Yâ, mon cerrit. Mangkana, è kaantowan mon andi' na' poto, andi' ana' poto anyar, pas ajhâng-onjhâng nga' nèka. Nèka arebbhâ, na' potona malè dhâddhi na' poto sè saè. Karna asadhâka ka orèng laèn. Mangkana tradisi nga' nèka, ghulâ cè' bhungana, berarti ka'dinto ampon molaè lambâ' difikirkan oleh ulama, dâ' remma orèng sè andi' ana' malè bisa asadhâka, ma'lè toron ka na' potona nilai kabhâghusân sehingga dhâddhi na' poto sè bhâghus. Demikian yang bisa saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.